Aron Reben Sangti ki phur ke jora tuma longpen SCF bid officer tum tangka ke endunalam ki ke klan. Lo Charlia somar phan ke ronangjia sangpen chenglok kecupang lim et pojok inur than bang phan ke se tum lam hoi kiti. AP Chelsea tum armu ke deng lapen cethan cimo majame ke deng pon. China long sining phorang ihuma building me kecho. Isi soda kabirta malong news kelang ara do anato panthan pachini ingtung inut SCF lapen inut bid officer sangti kasana to malong pen Aron Reben suri surya tangka KN Arjan lang ikta SCF bikrom rong pike sangti hangsi bangalong pen ther hap pen ahem kachikim sangti ki phurji alu choklim le to maphan ihu malong suri ingkora phopen surip tikke pansi KN du sangti amidu karibiang long otormas council long kelil detke penangan ing namare komasai khatum gari ka chenam illa ba joglo lang mili forest bida office asai hemalong ke kaita hor oke chusi ubdut lahai alam ke malong news atum lekaning je alam kali kisung ke phove ka tum alam the tangte SCF bikrom rong pia phan nang letum chinima lapen lang mili forest bid officer inuka terang pia phan ta chinima nang letum chini lang pulote nang than ikpo SCF bikrom rong pila pen lang mili forest bid officer inuka terang pia tum henlo karibiang long a hormu sang tia mafia long nit pen disobai anatawar are kilidung arlong rupat mate silveta lang roya sang ti kapat hep hakalong apu ke parting atumpu ang theke klang pa metum pinpur me bid officer inuka terang pia puthake kedam tanga porta koila mafia menamun kachelong abang Aron Reben koila ke pon atrak ihum malong nyo sa terang kiatum nepdun check pen renuka terang pia pan angno paklang ha mafian tat ke nep jikali adim pen kadrong apang lapen hala sahut CEM Dr. Tiliram rong hang along anta alam lelu la sofi anta phering tung tesi non puthot Aron pen skip puratum aphanta suri surya tangka ke endunalam ki nang klang thuro labang so Aron Reben sangti ki puratum aphan karibiang long autonomous council pen ta batai alu paklang la mesin ke the nun tan dipen sangti ki pur long lipu alam bonta non ason forest asai khia tu mamatsi alam kapathi duna jok non puta Aron pen sangti ki pur arjan ki theklong le det kisung ki phove ka tum ka che than ateng bolote ajaha ka tum aphan ke sangti nep dun pot tangka suri plikep phokep pilote low plot titi lapen inut bangni IEM amunit pu atum ke tangka pipe pen ta Aron Reben sangti pur long bom lapen pon long bom se pharang kya thengno lam the chepaklang pon rinti la selason out ke lang no lapen sarkar tuma bainong pi bom apita Aron ria tangka atilop kar iboma forest asai khia tuma phan karibiang long autonomous council atum ko an kang sai paso haiji mate lapula ben alam pang samri siani pathe pon bom po langma jong sinep ingnang ne pajok bong bolode komat lo adai kedoji karibiang long autonomous council atum mate la kachoklem ke chokchi atum news desk report Malong News Nili tung ada dang mili along sangti chosan bom lo chosan bom pen nitum at gari ekta ke hinu kyak ajok ihum bang damune der lo ma laso gari damune der ajo mane nitum gari la tuwar aku munai tu pen aku nitum bang gari nang ulai lo tuwar an amal thik rinka bai do wang lo nang nep cek lo nang nep lo ni tumbang ako la jo bang pupu lo gari bang da baido bang wan pida lo isia office lo aman ni tumbang ta ada prang chedam lo sar ni tum la son lo ni tum gari bang nang lo wek da lo isia sar bang nang lo pai la ke direct kut pothai dak ko kut ni tum tok ela jara lo pula ko ni tum da chewang rup lo ko DFO office long da chedam thu lo non ma nang tum chedam thu no ada sar pu long da damo sar pu pen damo pula ko sar pu office che along ke wang thu lo lata sarpu bang da bang chetong te aptian bang ke nitung ye pothai lo polo ko nitum ta un ilo po bang kud pothai lo po join lo he ama hem che dam thurup lo hem dam lo nang kolo non mat poisa bang na hang lo he Malo paisa nang hang ke poisa suring ko rapo kumalo nang hang ke poisa bang ACF si na hang lo ACM mane kalo bang lo bikrom rong pisi tangka nang laso poisa na hang da pen ta ako laso gari ni tumbang pulo la poisa ke pitang da lo ko laso sang ki bang ke ni tum chujodam long pu bon sang ki da chujodam long le la ako sang ti gari ta ako amithang hem si direct nang pathok sang pi nang thok there ke posi nang tum hang nang ke respo pilong nang tum pang le da itum hang
sa ala gari nang lopo buda nang tham the ason tha kha ni tum de le kagos ke chok che du kali kagos chok che bang do Umama lo dak ke do kagos chok chi ang bong. kagos se chok che ke da ke lion sa dum ta chok chila इनके सुकूर तुमता आंधुनी तुमता चोकचे इनते हला तुम बांगे फुटबॉल नि तुम भाना आली रे मा नजोनांग लागी यालो नि तुम भान बांगे चुरी हला तुम हामा बचुना यालो है डॉक्यूमेंट चोक से पेन गाड़ी के लोग तो सनंग डॉक्यूमेंट्स के चोकचे पेन गाड़ी लोग को बांगे लासोनो सारो माने आनी सिहत हुमथोम ने बांगे हला आनी सी बांगे 40,000 एन लो हला बांगे agari kosa endet kan agari da sangki da pacu jodam lo Duni dumhan bola to atung kan bangke pacu jodam long lo tum thom ne lo 40,000 pe luplot lo ni tum bangke 40,000 kali la poisa pidiata agari ta khali gari jang thuanda hala ise bhan ke pali ji bhanta ave Tangka koan ha ke pige. suring ko rapo Komari ding si tangka ipu. laso kosa nang ke en bang ke rinuka Renuka ke komal. Rinuka ke da lang mili lo in charge lo Bid in church. Aku rupiah lor itu kakak. Rinuka terang pi Sangti ko marhen si thok idam ha. sangti ke thok dam bang ke lagi siap Mai siap iklo. da manjai siap Amen. krom rong pi Mikrom rong pi. Di pos ya ahem thok dam nang kok lo. lake akai ta bang long sangti ke hang khap pen lok sila hem chikim ke lagi sangti hang pen lok sila hem chiki aku lahai forest tumbang isi lampu dam lo bote hadi gari anta dami anta la tum si wek lav lo ni tum pudam de hai ala cm sar bond ho pulo ni tum la kroi lo to pulo ni tum da ti kroi du ne to people se consider winu le le det ma pulo tang tela bang ke alang tum gari motor china me de polo oh alang tum dili hot ok na ta rinuka office lam ta hora boye bu hora bong boye bu na sila so revinu le la ala non bang ni tum has na panu kalau hai Bukan bubam lah. Komen cok sitin pe luka po. Garia diklaim abang po ngel sini. la an bang chini agari biko lo nes arni bang ko put hos arni la so gari lo ang thik gari bang da ajo wang lo ajo ma compromise ma luk lot ili tumanda nang dun Tangka ke en garis sini. la i gang thik hang paisa bang en Ang tik pikur lo. ang thik tisu Ang tik tuso. Pineri mission pilo lah. la tum bang ke relation mane la son ala punu yem ta wa atru ben da ni tum bang yem gali det mate mane ni tum pham bang nang lang ko da jalo Ma iya. ala umor tisu hai Nala nangli tungi puji pu bangke IM amor tu so ke do kok pena joksi hala ali chu ensi ang thiga bangke sang tiku da padam re do pon re do lason lo bang kagos bang oke pulo hai oke pulo tangte kopi po se ajo ne check ma wala mang lo ne tum bang kagos cho oke tum hantan checking da ampo ni tu kagos cho et po checking ma i bote mesin je patu sirak rak da diti kagos ki chok tang tang sona kagos chok ma puyalo ni tum tamis analo sini sang ti pur dan sang ti pur ke mesin pe nai selu mesin lo pak ta riben bang bang wala Inu da than bang osomara phan lo ke than pamijikali lo charli hema sanga paksi chopang limrong laso jok alang liphan khiruni police station along karbi lo charli asong atum lam hoi ki pipon laso than bang osomara phan lo than paminangji pukali charli hemalong sarkar penang ke palia hormu apaksi ke chopang limji riro lasila bangso lamo laki nijang karbiang long along laso na than bang laki nijang karbiang long along tortia pam LP school along than bang noyon muni soikia henlo alang ot kechok chia jok karbi lo charlia song tumpian khiruni police station along lamhoi mate kes pabon pon tanglo karbi lo charlia song tumateng golote labang so thanbang osomar phan an kipachunangji asang midday meal asang doan chupanglim lapen school along nangkele grand in et hai hui sitami aning hangaling si ke klempon pu akoi pipon lasila bangso thanbang phan prabjin pen nep ingnang ponangji pusi nijang karbiang long karbi lo charlia song tum adun maipu sar therong hang tumpen ki hang pedopon news report malong news chitini phai kre truck arni APHL se tum armu gedeng la pen 6 sidula puthak chathan chimo majame kedeng pon lasila bangso jame suruputhar MEC constituency ke parlo tangti hidi pak langso lakhai sialong si pedopon
Surupothar AP Chelsea ame phu Long Kumar Beajin pen si me charipon si me pangchengpon. Me along aluhi sarpuaman pen AP Chelsea ame phu JI Kathar Angtong Inti Kathar Pursing Timong Rajas Viso Bikram Hanse Rita Kramsapi pen chenglok atum chetonggon. Labang to me along Don Thong Kep to se BJP ASDC Congress pen chenglok aradatum amithang asong pen diurin kisi AP Chelsea asong kepang tangdun dia phak kepogdon. Lapen thu me along sik sidola puthak kitame kachathan kachemum pedopon. Hanjang lang so pen rajip tonong kiripo malang Ito, APHL siya long nang cipa ogdon tanglok. Atima, ladak, radatum kachini at po ang dulot. Lakin, hok APHL sisi, hemprek kipan, a party, 1969 na ningkan hemprek manlok. Kasi non puthot, APHL si pensi, regional political party pensi hemprek manlok po. Telangana tumta hemprek alang ito, national party chiri po sila tumta regional party pangtanglok. Lasi, Karbiang long East West di Mahasaw, atok ano si kami kibikit ato kami si kami APSLC hello hak regional party po radat chinisi ringilit hot si kami mass joining program Surupathar constituency pidoponlo lapen ladak radat kacingrum ladak unit of high doolo lapen dobom lo kasi non kilang si kami ato kami si kami BJP pen Congress pen ASDC pen ato kami APSLC lang ng Japan abang pido pigla kasi ladak reporters at tunganap han nilitum ringching dum piglo at si manang litum reporters dum pen na joksi ahin si tami raket pachinilo si Arnam Hirjume reporters tunganap han Arnam Hirjume pedo na lapen biang long is best di mahasaw aphan si tami Arnam Hirjume pedo na lapen ilitum hemprek long liti ilitum sangrani hemprek long liti hemprek long liti ipis na si behind na ma jay kathar sir behind na ma autonomous power pilong na ma tangkali kiti kalirat sigete no autonomous day full awareness. People sinatum nang itu, mana si pogdon mabang kenang tum kecili. Thom kep ra thok family Karbiang long thom kep ra thok Karbiang hempin APHLC lo BJP Congress ASDC ben COC nilum HSDC APHLC long si nang join dur ma non ke kachiki thai avede ke muni tu la pen non itu ke lo ting ben si jat ke than lo ting ben si jat ke than la pen a hogalang si claim be pen ni tom han kachiki lo kasi non bang ko ilang usin ni tum chini la hello kaching room muni tum pu bom ching room nai la hello kaching room ke la alida tum ching room choda mangali apuli muluk tum ching room nai non muluk tum se kaching room Hala sohor ini tumhanan ki puke somlo APSL dalam sosial media lang kita klub akai angtong tiga thar pan ke jai akai jai ka thar pangkri be ko la solam kan ko an hok la ke hala BJP tu RSS pong bongo na tu se non het neli pulo ke di neli ke राजनैतिक इतिहास को neli si किताब police में be cheda amar angtong ti fan restaurant yo hala fan meni po anje la biye presiden pan pachong nang ko ente la posta rong akai angtong tiga thar pan bipon be la sopa thak pot ke la ni chini ne do bi pon be opinion BJP kali la kedam tang la poster keselam इंडिया लोग के नींद के हैं लोग dole lole akai हमरे न ठीक हो कॉन्स्टिट्यूशन हम की oh PS mat anu ka pre tu lai ni लगे ना नींद के हैं लोग के नंगले थाना पुना स्टार्ट Nang dala ru Samsung sing ti photo bipon ko kotha khani jima la ke nili tum gali jok sa bi pon nai ni ganji ko ni bi Nehru pan itu jok ka bi pon son tha thak se li tum ganji alar ke ta ke lage Samsung sing ti lo gandhi pota bi pon me ka me la li tum Citini phai kre trokani China adat changsa puarong supialong ihum sining phorang building along mekicho bangso mekicho akar ke the par pekajok sining angsong ke mihi ki banglo nason si manlo bangso building along ongdung perangana sai hemdo Chinese news agency atuma teng polo tangte bangso building mitar pharohini so seakang toilapen bangso building along
Chinese adet a telecommunication company sai hemta do pusi pachini pon me ke chupen ko an tong kena hok pon no ne ke nonamat chini pon nong lelang lapen nonamat kichi ke jang abang sitame avela arni kangsam por 5 plira chete malom ti bang so me ke chu pame pon long lo pusi Chinese news agency atumpen pachini pon news text report Malong News. Nijang Karbi Anglong along District Judiciary Kangpupon. Bangso ame Kangpupon adim laki Nijang Karbi Anglong District Headquarter Hamren Rong Supi along si Akimia District Judiciary Kangpupon ame pedopon. Kecok cia sona hokpet kangsai kelong Japan mate. Justice kelong ponong Japan Guwahati High Court hinpen. Nijang Karbi Anglong arapan panong si Hamren along District Judiciary ahem ingkupon. Aluhi sarpuaman penang cetong dun Honorable Mr. Justice Achintia Mala Bujar Burwa ari deng pensing kupon. Laso along Karbi Anglong Autonomous Council IM Prabhat Chandra Taro ahin pen kaning Japan atengke. Ason tinake samatke methang customary lo ahin pen kangsai unida da jokti pini sitame Bangso District Judiciary ingkupon nangkok lo petaning Japan. Bangso kangkupon ame along Honorable Mr. Justice Achintia Mala Bujar Burwa, Aduntu Mr. Justice Malasi Nandi, Aduntu Prabhat Chandra Taro, IM Karbi Anglong Autonomous Council, MLA Rup Singh Teron, MSc Het Singh Rongphar, lapen penangan kita gini ngatum nang cetong dun si mesen pen kang pupon amai pecun ponlo, Hamran pen responding ti report, Malong News. Neng karongan din lo, elitum West Karbi Anglong fansami, penangan elitum Karbi Anglong. West Karbi Anglong dagbang pinang anak kes ke pending dukok lang nonta haru kret hom abad akes non il tum West Karbi Anglong pending ke dukok athe bangke piniason judicial court kabinet ajoini lo lasin non labang so judicial court bangke ilitum Assam government lapen la Guwahati High Court hin pensi alal tum aning kimi pen bailitum kihang pen lada kabori ya songja pitum kidamtang kabori kihang dun di lahai pensi alang tum napa pling lo pinia bang la daga bang ili tum ki choklim mateng lo kasi la soteng pen pulotang te mu ki wang bom arnia bang ke pinang ana akes setami prabjin pen di komane akes bon lok lo setami la so justice kilong le kidera joini komane bang dunu dak ring nu dak dam nu dak klem nu dak kalimadi kasi non ke prabjin pen sami la so justice long dak po akes tin setami a justice long dak lo pulote munitum neng kamatha kamunti di ke claim ke dam tami asap thiang muchot po lasu kimia birta lo labang sa birta bangke nalitum setami la ilitum di West Karbi Anglong arat tumalong laso bang pacet hang wek nei labang penang sot lasi choro lo pini ladak nalitum nang citong dun Karbi Anglong la ke 62 area 6 Dongmukak PWDSI kamatum engineering de arani ke Talondun. Dongmukak PWDSI kamatum citini pai kreporni engineering de arani ke Talondun. Labang sojai Megalong PWD R&B Hill Editioner Chief Engineer Parak Kumar Ramanta Cetongtun. Lapen alang lipensi engineering de ahim sitame ingkhanpon. Lason si Dongmukak PWD Executive Engineer Bodon Tiso Pen Ari Sang Hotum sitame Cetongdun si Aliralon Tidum. Lapen mealong obe kimi pen engineering kemana bang fubang ki lapen engineer kacali bom ari soe jangan tuma pan sitame karcho pedopon lason si dipu PWD superintending engineer Jewel Timong superintending engineer Ajit Singh Naratumta Cetongdun Dongmukak pen Danielson Timong report Malong News Karbi Anglong rat pan la enlo je engineer satum kachirab dun pen towar mante hem ba ason structure lapson hirklong pen customer rat than abang so niltum true la engineering la so knowledge pen ki la so lobot rat atung kosonsi la bang so nang chungtur dun tegima mante niltum engineer satum tame rat tumhan kosonsi kirap dun lima mante economically potensi nilitum engineering department through itum kapating projectma lain lo det towar mesen lo kotampe beha bepal mante ason jojor cholang ahormu kunane supply kunane town ba kunane market long supply sami la ke jol ko nasi la so lo got rat tunda kaike
nangga cerap dun nangi lapen itum akaprek kali akaprek amek pen kemanang lang nangne nilitum ta rat man cerap di fansi sorkari gok asa kolin tum claim lo itu tami through la bangso department through nilitum service fansi nitum rat tumhan nitum cerap kai kita kadisik do lapen cerap kon bom lo kasi mesen akam asai di claim lo nang tum niltumhan nang curuta donanggi labangso kacuruta angke cepat lang nanggi nang itu media kote tum labenge kadu ko be rong arat mante political organizations social organizations kadu ko be tum tame niltumhan ta mesen akan claim lo petante nang curu kon donanggi tela non wikimi aprang tarbitung engineering college kidon mante engineering kare don apona high conflict Otis kami non mangke apa nang bat tiklo, labang tu nang cepat pen unemployment a problem ta penan dulu. Kasi kini labang tu engineers day Katalona long nilitum engineers sakuri klembom job klembom tum dat dekat cepat kali unemployed sakuri kelong le tum nanta nitum cepat tenang anak korte atum Halloween pen itu pen mante dress card yang long pen kami nang chong dundu lapen itum ke than kimum lo lapen ke alang itum han itum encourage lo je nilitum aton tekan solution nilitum nang pidun po nang harap dun po lapen ke nang tum kontraktor tum malongta nang tum toklem du nawar sai lapton do kusi kontraktor tum anda hang kilo pati cini lo kasi nilitum ning kelo labang so alang tum han interaction long bang ke alang itum ta peni ali long pon po kusi nilitum Ujan dongka lokal komite tumpen ason ke pathua jame kedengpon. Ovemia tuma pan panong pisi ujan dongka lokal komite tum ason ke pathua jame ke patokon. Nijangkar bianglong ujan dongka long citini pai kre trok arni sila bangso jame paman pon lo. Laso hut football ke pathu ke kat kacebai ki buk ke theng thongnok be ke kat pen chenglok ason ke pathua jame pedopon. Labangso melong long ki be pensi meje pahin pupon. Lapen aluhiaman pet MSC Hapsing Rongphat Socheng Constituency BDC Chairman Joy Singh Kro Hamren Municipal Board Chairman Lahore Singh Kro pen Chenglok Tumta Chetongdun Hamren pen Rustoming Ki report Malong News Nang litum kelang bom lake Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta